Ang ung sap lu, Jrai New Free, tơm mơ̆ng ala čar Thái Lan, đung nao tar ƀar rŏng lăn. Snăn, gơ̆p anai jơpul ah si ngă, lĕ ƀuh hrơi anai. Snăn đah Đêga čư̆ čhiăng, dŏ čư̆ đăp ti ala čar Thái Lan, bŏ hŏng tơlơi rŭng răng, bŏ hŏng tơlơi huĭ hyưt, bŏ hŏng tơlơi hning ênguôt. Kơ yua yang ngă snăn jih jang diih thâo laih. Snăn sa čô anak Đêga čư̆ čhiăng gŭ kơ tơlơi kpă ênô jing drơi ƀuh hrơi anai, snăn ala čar Thái Lan ñu msĕ si mă laih. Snăn kơ tơlơi mă anai drơi ƀuh. Snăn ih kâo tui si kâo thâo, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, hlŏng truh ti ala čar Thái Lan anai. Si ngă, hmâo tơlơi mgơi tơ boh la, hmâo tơlơi ênguôt hning, hmâo tơlơi čŏk hia msĕ snăn. Kơ yua yang ngă, jih jang tơlơi anŭn msĕ si amĭ ama anŭn. Drơi ƀuh, ñu yơh jing phŭn, jing amĭ, jing ama, tui si kâo dŏ lăng lu, msĕ si phôn iâu blŭ hŏ kâo, hưn dah, ênguôt snăk kơ mơ̆ng pula. Mơ̆ng Mi dih msĕ mơ̆n. Đa miêt, đa wa, đa ayŏng, đa adơi, ênguôt snăk. Snăn yơh, ƀiă dah jih jang tơlơi anŭn, snăn diih kâo drơi thâo laih. Hlơi pô thâo khăp kơ ƀuôn sang, hlơi pô thâo khăp kơ yang ƀuôn, hlơi pô thâo čang tlaih mơ̆ng tơlơi jing hlŭn phung Yuăn klin Việt Nam, snăn ñu amâo lui ôh. Ñu dăp tăng duah mnêč, ñu srăng bi rai mtam. Msĕ snăn. Snăn kâo tuôm lač lu blư̆. Ya ngă, tơlơi mĭn ih, tơdah hlăm ih, ih hmâo tơlơi mĭn čang kơ prăk, ñu srăng tăt ba ih lăn hmâo prăk. Ƀiă dah tơdah ih hlơi ih lăn anŭn ih srăng glưh rai mtam yơh. Ih srăng lĕ hlăm tơlơi soh rơgăt mtam yơh. Tơdah tơlơi mĭn ih hŏng mniê, Yuăn klin srăng tăt ba ih hŏng mniê ra, mniê ra siam. Ƀiă dah jih jang tơlơi anŭn ih arăng srăng trung thân, mâodah arăng bi mdjiê. Msĕ snăn. Tơdah ih čang kơ kơđi čar, Yuăn klin ñu srăng dăp ih hŏng phao AR-15 mtam yơh. Snăn anŭn kâo tuôm lač jih jang dôk ti anăp hmâo mnuih thâo, hmâo mnuih bruă, snăn drơi srăng dưi đối phó hŏng Yuăn klin. Yuăn klin cực kỳ độc ác Yuăn klin. Mâo luar. Snăn yơh, si ngă, kâo tuôm hmư̆ Yuăn klin lač kơ kâo msĕ snei. Ih jing đối thủ kâo, kâo mplư ih miễn sao kâo amâo bi mdjiê ih. Ih ƀuh yơh, amâo mâo hlăp ôh ih dih yơh. Ƀiă dah, leh kâo thâo leh, kơ tơlơi anŭn si ngă, leh kâo ƀuh leh kâo đối phó mtam. Kâo amâo mâo đối phó kơ pô bui hlơi ôh. Kâo đối phó kơ mnuih ti djiêu kâo đôč. Si ngă kâo ngă. Yuăn lač kâo không thân ai và không quen ai và không có bạn bè thân thiết kâo ngă. Kâo amâo thâo ih, ih kăn thâo kâo lač giăm bao nhiêu, dôk bao nhiêu tŭ, anăn bao nhiêu tŭ kâo răng. Snăn mâo, dôk hriăm trường Tây Nguyên, Nguyễn Ngọc Hưng lač. Ñu iêu kơ kâo anh bạn hiền, không có bạn thân, không có người quen, không có người thân thiết, ñu lač. Ñu djă bánh mì lĕ ñu khăt bánh mì mơ̆ ñu brơi kâo ƀơ̆ng. Kâo amâo ƀơ̆ng ñu amâo tŭ ôh, sa klŏ khăt dua. Năm phê msĕ mơ̆n. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn si ngă, diih kâo. Jing bruă cộng sản ñu dôk bi rai. Snăn ya tơlơi ih čang ñu bi djŏ mă. Ƀiă dah tơdah ih ngă jing soh. Snăn drơi rất cần mnuih thâo. Mnuih thâo anŭn ñu gai lăn anai ih amâo nao ôh jing soh. Ih nao nao kơ lăn djŏ dih. Ñu gai lăn dih, ih amâo nao, ih nao lăn djŏ dih mơ̆n. Ih srăng thắng ƀlŏr. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang drơi ƀuh ênguôt snăk. Ya ngă, hrơi anai, si ngă drơi ƀuh dôk ênguôt hning. Čŏk hia, kơ sa čô djuai ania Đêga drơi, ñu djă kơ̆ng lĕ jing drơi ƀuh ih ƀuh yơh. Ƀiă dah ih lŏ ksiêm kơ jih jang tơlơi anŭn. Toàn cầu thâo jih mtam yơh. Ih lŏ hĭn jing Mi và Liên Hiệp Quốc lač leh. Tơdah ih ba wĕt sa čô Đêga anai, jing hmei srăng cấm vận. Bơ tơlơi đe si lač. Arăng srăng mjưh mdei blei mnia lĕ arăng kơwang dar ih. Yơh mă. Cấm vận, kơwang dar, bao vây cấm vận. Yuăn lač. Snăn lah. Snăn yơh, Drơi dŏ mĭn, tơdah sa čô khua ñu tỉnh táo. Drơi ƀuh, ñu ƀu hmâo lĕ pŭt ôh anai. Ƀiădah, tơdah khua ñu ngă tui si tơlơi rŏh ñu čang, ñu ƀu hmâo srăng jing khua ôh. Ñu ƀu srăng jing khua ôh. Ñu ngă khua mơ̆ djơ̆, ñu ngă kơ pô kơtrâo ñu ôh. Ñu ngă khua kơ ñu pô, snăn kơh ƀuôn sang ñu srăng, Yuăn lĕ ủng hộ ñu, djru ñu. Ƀuôn sang ñu srăng khăp kơ ñu, kơyua ñu ngă khua kơ djuai ana ñu, kơ ƀuôn sang ñu. Djơ̆ ngă khua kơ čar pô riêng gah ih ôh. Msĕ snăn. Dù ih điêt bao nhiêu tŭ mơ̆. Ñu pia čar ih kơ nao. Ƀiădah ih ngă khua kơ djuai ana ih pô. Ih srăng hmâo tơlơi tŭ dưn, srăng hmâo tơlơi msĕ si ngă khua sui. Tơdah ih ngă khua, ih hmư̆ kơ tơlơi arăng laĭ. Tơhmô. Msĕ si drơi ƀuh rai đưm dih. Ngô Đình Diệm ngă khua tui hloi Hồ Chí Minh kơtrâo. Si ngă ñu. Jih bruă ñu ngă anŭn. Hồ Chí Minh mơdah yơh, hlơi ƀu ƀuăn ñu dua Hồ Chí Minh. Arăng lật đổ yơh, ih ƀuh yơh. Laih anŭn si dŏ ñu ngă. Ngă khua lĕ Hồ Chí Minh kơtrâo mơ̆ brơi mơnah ôh. Phung cộng sản, cộng sản tui mơnah djai anŭn yơh. Phung msĕ si khăn tĭng kơ miền Nam ƀuh yơh. Msĕ snăn, si thâo jing, ƀu thâo jing ôh. Snăn yơh, kơnhal tuč, arăng mơnah hĭ ayŏng ñu, adơi ñu, amĭ ama ñu jih mliêt mơtam arăng tàn sát. Ƀuh yơh, tơdah lui lĕ, phung anŭn srăng krŭ, lŏ srăng ngă kơ pô dŏ mdlưh ñu anai ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh arăng ƀu lui ôh. Snăn mơ̆ hrơi anai drơi ƀuh, si ngă thế giới hrơi anai drơi ƀuh, msĕ si khua Amrik. Tui si kâo thâo jing tlâo blư̆ laih arăng kăp mơnah. Sa blư̆ ih ka hĭ tĭng Nga ƀuh yơh. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn arăng laĭ laih. Ih Đêga drơi hmâo tơlơi blŭ tui msĕ snei. Tơdah ih mgô̆ sô̆ hnur, mgô̆ sô̆ pơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Arăng mlŏ čang ôh. Ñu pia ih mgô̆, ih srăng djai. Ih ƀuh yơh. Snei khua ih khăm thâo. Si ngă đối thủ ih, ñu blŭ. Laih si ngă ih blŭ hŏ ñu. Laih anŭn si ngă dŏ ƀuôn sang nao hloi ih anŭn. Hră mơar arăng djă. Laih anŭn máy camera arăng ghi âm, arăng ghi jih yơh, arăng đĭ jih yơh. Ƀuh yơh, arăng msĕ si ba nao kơdlông jih yơh. Ba ñu. Snăn yơh, ih phải thâo. Tơdah ih mơ̆ thâo djŏp bruă ih ngă, jing ai mang tơm yơh msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang drơi ƀuh sa tơlơi ênguôt. Tơdah mơnuih dŏ tơ anăp mơ̆ thâo. Snăn hrơi anai drơi ƀuh, si ngă, sa čô mơnuih kơnơ̆ng bruă drơi. Si ngă, ñu thâo jing. Ih ƀuh yơh, ñu thâo sa čô Đêga drơi. Kâo mă laĭ anŭn ôh. Ih ƀuh, ala čar rŏng lŏn ur mai mơtam hrơi anai. Si ngă tơ ur. Ur. Kơyua dah jih jang tơlơi truh găn ti ala dap ngư čang hrơi 11 mlan 6. Mơ̆ djơ̆ ñu ôh jing pô mơkăn. Ih ƀuh yơh. Snăn dŭn ai thâo rất rõ, Liên Hiệp Quốc thâo. Ƀiădah jih jang tơlơi mčeh luar lĕ jing mơ̆ng Yuăn. Kơyua yang ngă, ñu dê ñu gŭ hŏng tơlơi pă ênô, mơ̆ mâo mdê hŏng ai khua păn kŏ ai khua mơñul đưm ôh. Ih ƀuh ai khua mơñul. Ñu mơ̆ mâo yua hŏng ai tang ôh. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ yua sa ƀĕ gĕ ôh. Ƀiădah dŏ anŭn yơh ih nih pơih tăm arăng lợi dụng. Si ngă, dih lač Pol Pot djai. Dih lač hlơi pô, Việt Cộng, Cộng sản Bắc Việt. Pol Pot dua Cộng sản Bắc Việt anai gơ̆, nao mă djai jih, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Yang ngă, drơi ƀu ƀuh đơn giản, msĕ si hlô anŭn. Gơ̆ mơ̆ mâo grăng ôh jing, ih nih pơih. Ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh, ih gơ̆ ni kriêng, ñu mâo mă mơ̆. Ñu tui ƀing djai mơ̆. Mơ̆ mâo ôh, yang ngă. AR-15, roket, phao AK, kơrbin djŏp loại, ƀuh yơh. Grăng tŭ tĭk mâo jih, čum ao brung sĕ hơdŏ Mi đưm, ƀuh yơh. Ñu mơ̆ tui mâo mă ôh. Ti anôk nao, hŭt ti Mi dih, ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh, si ngă, snăn hlơi pô kơnhŏm bruă, ană Đêga čang Yuăn bi rai jih, Yuăn bi mdjai jih. Ƀiădah, ih nŭk trước năm 75 ñu dưi. Hrơi anai ñu pĕt truyền thông, thông tin đại chúng, si drơi ƀuh, thời buổi 4.0, si ngă ñu. Tĭk tăk đôč ih lăng yơh. Pôlis nao ngă, hlơi sang ñu ăl kơkuh pơpŭ Aê Diê, hlơi pô ñu bi mdjai. Trong vòng sui ih dih kơ lĕ 5 phút, ƀuh yơh lah, rup lah, Thâo klă mơngač tăm yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anai sĭt jing hă ƀing. Snăn jing thế giới thâo yơh. Leh thế giới thâo si ñu. Snăn arăng đĭ yơh jing djăp anôk. Leh anăn arăng lač yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Leh anăn arăng dưm yơh. Si hơdră mđua ñu. Kơ yua tơlơi anăn. Ih ƀuh yơh. Anăn ñu mâo mâo tih găp mâo jing. Snăn yơh jih jang tơlơi anăn. Drei ƀuh, ih ngă snăk, Yuăn dôk bi mdjiê djuê ana Đêga, Yuăn dôk plah mă lăn ala djuê ana Đêga, Yuăn dôk bi mdjiê đăo Aê Diê, Yuăn dôk čup pưk sang drei anei, ih ngă snăk. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh, msĕ si kâo lač. Djuê ana Đêga drei, dôk hnĭng ênguôt, dôk čŏk hia, kyua ya ngă, drei ƀuh leh, sa čô mnuih gŭ klei pă ênô, ñu mă leh. Ƀiădah jih jang klei mă, ih kâo drei thâo. Amrik lač leh, tơdah jih kơ klei anăn, msĕ si drei ƀuh si ngă, Yuăn, klin, amâodah Thái Lan, ñu cố ý ba wĭt ti ala čar Việt Nam. Snăn, aduôn ai lač leh, Mi hŏng Liên Hiệp Quốc lač, ñu srăng bao vây cấm vận hlei pô čar ba wĭt, leh hlei pô mă srăng ngă tui si čiăng, ñu pia tra tấn, msĕ si tra tấn anei, leh anăn msĕ si mất tích anei, cưỡng bức anei, ñu srăng lĕ hlăm klei bao vây cấm vận čar anăn yơh. Mi lač leh, Liên Hiệp Quốc lač leh msĕ snăn. Snăn drei mông jih leh, êlâo jih mdei, snăn kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭ hmư̆, sang đŭng săp blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu.